No, estoy en un nuevo video, pues. Realmente estoy apenas comenzando a subir un noob. Bueno, voy a crear otro mundo literal, esto va a ser un mundo hardcore. Miren, voy a poner, pues, día, ¿verdad? Porque no sé qué más. Nada más déjalo así. Vamos a poner bien sin crear. Bueno, que literalmente ahí, pues, soy un noob aún personalizado y no veo mucho porque casi me lo paso jugando puro. Bueno, ya se creó el mundo. Ay, no manches, estoy en el agua. Qué pedo, qué pedo. Rápido, rápido. Bueno, no manches, no manches. Qué pedo, me estoy ahogando, nadie me ayuda. Qué bueno, tierra. Ahí mejor. Bueno, se buguea un poco, pero ahí bien. Sí, primero voy a empezar talando madera, porque no sé qué más hacer. Bueno, vamos a talar madera. Realmente casi no sé lo que hago en este juego, soy muy noob. La verdad, lo único que yo recuerdo son apenas 4 de madera y con 4 de madera empiezo a hacer armas. Pues literalmente casi nunca me gusta jugar en zombies porque aún soy un noob, ¿saben? Y pues no me gusta mucho, la verdad. Bueno, entonces aquí, bueno, es suficiente. Con esto empezaré a hacer mis armas, no chingues. Bueno, con esto empezaré a hacer mis armas. Bueno, que comienzo con ese crafteo y lo demás en palos. Y pues bueno. Con lo principal que voy a hacer, pues claro, es un hacha. No chingues. Bueno, ahora sí seguimos. Bueno, aquí voy a empezar a hacer mis armas. Literal para después ir a buscar piedra. Bueno, voy a seguir picando madera, la verdad. Bueno, la verdad es que este es mi primer video. Lo iré a montar a YouTube. Pues sigo siendo un noob. Ojalá que a la mayoría de las personas les guste. Hay personas que me odian por no jugar. Bueno, creo eso, que hay personas que me pueden odiar por no jugar en modo normal o difícil con los otros youtubers, pero créeme, es lo mejor que hago y no puedo cambiar eso. Si quiero jugar como yo, pues juego como yo normal. Entonces yo pues juego como mis deberes, no tengo que ser alguien más para agradarle a la gente. Yo soy original y pues todo eso, pues literalmente. Entonces bueno, nada más voy a grabar aquí este pedazo. Después seguiré grabando después cuando tenga más espacio, la verdad. Grabaré cuando tenga más espacio, que bueno, los quiero mucho. Bye, nos vemos. Nos vemos, mundo.